Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет бахауд Уӕрӕсейы дӕсхуыздӕр ахуыргӕнӕндоны хыгъдмӕ. Ныхас цӕуы цъӕхфӕлыстӕй аивгонд университеттыл. Рейтингмӕ бацыдысты 42 уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны. Стратегион хъӕппӕристы агентад сарӕзта рейтинг экокультурӕйы ӕмвӕзад сбӕрӕг кӕнынмӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ныффидар кодтой бырон хицӕнӕй ӕмбырд кӕныны фӕтк. Сӕрмагондӕй йӕ бӕстыхӕйтты сӕвӕрдтой батарейкӕтӕ ӕмбырдгӕнӕн урнӕтӕ. Баххуыс сын кодта Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты фӕсивӕд. Университеты ректор Огъуаты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕмгуыст кӕнынц Пензӕйы областы хайадимӕ, суанг ма Испанийы университетимӕ дӕр иумӕ архайынц онлайн-курсыты. Рейтингы сӕйраг домӕнтӕ уыдысты университеты алфамбылайы аивдзинад, инфраструктурӕ, дон ӕмӕ электрон тох куыд хардзгонд цӕуы, уыимӕ хауӕццӕгтыл куыд бакусынц, уый сбӕрӕг кӕнын. Ахуырадон программӕтӕ дӕр хуыздӕрырдӕм ахадынц экокультурӕйы райрӕзтыл.